Beda cuman. Lu narik napas mulu nih, narik bajai ketahuan. Beda. Kita bener-bener salah satu wanita yang menurut gua bisa nerima semua kelebihan dan kekurangan lu. Benar. Pertanyaan gua, ketika lu batuk itu dia ada ngasih solusi nggak? Maksudnya dia risih atau dia malah setiap lu batuk dia gitu gua. Pernah gue batuk. Diambil sama dia. Iya, anginnya. Jadi lu batuk coba gitu. Gitu. Diambil sama dia. Iya. Wow, sweet banget ya. Dan lebih ke bahaya ya. Sekarang dia punya trik lagi. Apa triknya? Trik kalau misalnya sama mau ngecek lapar atau enggak. Lapar enggak? Dia ngomong kayak gitu. Triknya apa? Main ini main ngasih hawa-hawa jigong. Kata dia. Iya, dan Ke lu? gue ngelakuin itu karena dapat ilmunya dari dia gitu. Jadi lu lagi jalan. Misalnya, lapar gak? Langsung gue kasih hawanya. Oh, belum lapar gitu. Oh, dia tahu lewat hawa. Iya, gue juga. Dita, gokil kamu Dita. Jadi dengan hawa lu aja, dia bisa tahu lu lapar apa enggak. Iya. Gitu. Oke, gua kasih ilmu. Ya. Oke. Tahan. Lihat di zoom ya. Nah. Dia tuh bisa kuat terus gitu tuh. Gini. Ke dapur lah gua lagi nyerok nasi Nyari nasi di dapur. di Magic Jar. Magic jarnya di mana? Di PIM. Oh enggak, di dapur bener. Oh iya bener Diki bener. Terus pas Dustin ngambil nasi gitu. Pas ngambil nasi lewat di situ. Gue panggil nenek. Lu panggil. Gue panggil yang bayangan lewat. Yang bayangin itu lu panggil nek. Iya. Padahal dia kakek. Emang nggak ada di situ. Ternyata ngonde. Kakek. Bisa ditanyakan lagi Mas Dani. Apa yang mau dicurahin? Ini kita melakukan apa? Jangan mati. Nah, itu realita yang benar. Realita kehidupan. Hotman Paris bukan hot baba. Gue juga nggak ngerasa hot baba. Paris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Iya. Hotman Paris. Nah itu nggak usah. Ya, kalau nggak ada. Ya, mau batuk dulu silakan. Ikutin kata mak, kamu diam aja. Tolong diam ya. Saya pasti Tolong pertama. diam. Astagfirullah, orang nih, ya Allah, nak berhenti dia ngomong. Ambil napas dari hidung. Ambil napas dari hidung. Tahan dulu. Ambil napas. Oh. Nggak bisa, dia harus ambil napasnya. Ambil napas dulu. Tarik, keluarin, tarik. Oke, itu yang pertama ya. Itu Enak kan, Mak? agak lumayan kan? Solusi juga, Mak. Lumayan. Jadi kamu kalau mau ngomong, jangan kamu buang-buang. Mak, Biar mati kamu. Sokratul maut, Mak. Nah, makanya yang kedua. Sesat lu, Mak. Yang kedua. Iya, Mak, aurat, Mak. Makanya. Rambut semua kelihatan, Mak. Makanya mak bisa nampak aurat mak kayak gini. Nah, yang kedua. Sawatku naik loh, Mak. Ama jangan kayak gitu, Mak. Sawatku naik. Rambut ama umpetin. Karena mataharinya itu terbit dari Nah, seperti itu. Nah, di sini saya Nah. One family.
Saya bingung gitu loh. Ngomong apa gitu loh. Dan kamu buktikan itu tuh yang terakhir. Yang terakhir. Ini adalah Wijen ini salah satunya adalah kumpulan nyawa-nyawa rakyat. Di mana rakyat itu terkumpul dalam satu tempat dan bersatu di sini. Makanya ketika kita berarti kita melindungi rakyat-rakyat yang ada di luaran sehingga sudah masuk ke dalam otomatis tidak akan kena serangan apapun dari luar nih. Iya. Bagaimana cara ini? Tolong yang rapi cara makannya ya. Ini bukan nanti terjadi perang alutsista, tapi perang virus dari mulut Anda. Dan ketemulah muslim ya. Ketemu. Balik lagi kayak tadi. Ke radio. Nah itu joki kan dipasangin dulu sama partner siarannya sebelum muslim. Abis itu partner. Boleh. Batuk dulu batuk. Hobi aku olahraga. Aku juga olahraga yang nggak mungkin orang olahraga batu. Lu mau bikin perang baru? Sejak kapan Indonesia? Saya tidak membuat negara ini. Oke. Sejak gimana? Lu mau bikin? Leopard, tas karpet. Iya, Bang. Kahari. Aku di pemuda pesat selalu. Kalau cocok apa nggak cocok? Ini apa? Iya. Nah, lu bantu dulu. Keluar sosmed yang sama menjelang malam. Dokternya itu siapa? Ntar, nih bapak. Cara emang Oke, gue kenapa Sogi Madura ada di Surabaya? Saya nggak mengerti. Ya, oke. Dapat sumber budgeting dari Corona kau ya. Dari Ya, lo kesini ya. Kadang begini kalau tersedak bak. udah. Iya.